Де зӕр хорз, Ирыстон, алы хатт дӕр уын зӕрдиагӕй фӕзӕгъын ӕз Берозты Алинӕ. Уӕдӕ сӕрдыгон бонтӕ кӕронмӕ хӕццӕ кӕнынц, чи сӕ куыд арвыста, чи денджызмӕ цыд, чи хӕхтӕм, чи куыстмӕ, чи та йӕ цӕхӕрадонмӕ тъӕбӕртт кодта. Иу ныхасӕй афтӕ ӕрвыстам, пайда кодтам нӕ улӕфӕн бонтӕй. Уӕдӕ айзӕр та махимӕ арвитут, махимӕ ӕмӕ нӕ уазджытимӕ. Чи уыдзысты, уый та чысыл фӕстӕдӕр базондзыстут. Ацы мӕй 115 азы ӕххӕст кӕны Дзӕуджыхъӕуы уынгты фыццаг трамвай куы ацыди, ууыл. Цӕгат Кавказы республикӕтӕй ахӕм хорзӕх ӕрцыд ӕрмӕст Ирыстоныл. Уӕд ӕфсӕнвӕндӕгтӕм рацыд 12 вагоны. Куыд сӕмбӕлдысты Дзӕуджыхъӕуы трамвайы депойы кусджытӕ сӕ бӕрӕгбоныл, ууыл чысыл фӕстӕдӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм не студийы уазӕгимӕ, ныр та уал нӕ уацхӕссӕг цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ бакӕсӕм. 1860 азы Санкт-Петербурджы цӕрджыты дисы бафтыдта ӕнахуыр хабар. Уынгты цыд поезд. Чи загътаид, ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ацы ногдзинад адӕмӕн стыр ӕнцондзинад ӕрхӕсдзӕн, уый. Эксперименталон вагон сарӕзта Федор Пироцкий. Берлины та бӕлвырд рӕстӕгмӕ гӕсгӕ трамвай цӕуын райдыдта афӕдз фӕстӕдӕр, ома 1165 азы. Ныр бирӕ горӕтты адӕм ласыны фӕрӕзтӕй трамвай сси уарзондӕр. Суанг ма дзы чындзӕхсӕвтӕ дӕр скӕнынц. Уӕдӕ Дзӕуджыхъӕу дӕр ӕнӕ трамвай нал фидауы. Зынтӕй ис ссарӕн, трамвайыл чи нӕ цыди, ахӕм адӕймаджы. Горӕты цӕрджытӕ, уазджыты хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Ӕцӕг зӕгъдзынӕн, ӕмӕ трамвайтӕ сӕхӕдӕг сты зӕрондгомау, сремонт сӕ кодтой, сӕ бон куыд у, афтӕ, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр хъуамӕ уой. Хуриты Хъазыбегӕн трамвай канд транспортон фӕрӕз нӕу, фӕлӕ ма йӕ дӕсныйад дӕр. Ныр бирӕ ӕзты дӕргъы саст трамвайтӕн хос агуры ӕмӕ йӕ куыстмӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсы. Адӕмы къласӕм хъуамӕ адӕм нӕ тӕрсаг сбада трамвай, йӕ бынатмӕ бахӕццӕ уа. Алы бон дӕр сӕ дӕллаг парк бакӕсынц кусджытӕ, тормозӕн бакӕсынц, ну, цы ӕмбӕлы, ну, хицау чи уыдис, Хазби Ахтемиров. Уый бафӕндыдис ремонт скӕнын трамвайтӕн, цӕмӕй адӕм сбадой вагоны, цӕмӕй дзы сыгъдӕг уа хъарма. Абон Влад трамвайы бӕрны ис 25 трамвайы. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ дзы цалцӕггӕнинаг вӕййы алы вагон дӕр. Арӕх ацы куысты Хъазыбегӕн феххуыс кӕнынц студенттӕ. Фӕсивӕды электрон транспорты конд тынг цымыдис кӕны. Ӕхсызгон фӕкӕсынц, куыд ӕмӕ цӕмӕй арӕзт у, уымӕ. Хъазыбег йӕ зӕрдӕ дары ӕмӕ нӕ горӕты уынгтӕй трамвай кӕй никуы фесӕфдзӕн, ууыл. Уӕвгӕ, ныр уый у бирӕ дзӕуджыхъӕуккӕгты фӕндон дӕр. Саулохты Лана, Берозты Алина, Александр Левченко, Комайты Сослан, Осетия Ирыстон. Нӕ горӕты зынтӕ ис ацӕуын кӕцыдӕр районты. Цалцӕг кӕнынц канд фӕндӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма трамвайтӕ кӕуыл цӕуынц, уыцы ӕфсӕнвӕндӕгтӕ дӕр. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ бӕстон ӕрбынат кодта трамвай нӕ горӕты. Афтӕмӕй та ма цалдӕр азы размӕ дӕр электрон транспорты уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыд. Пайда дзы нӕй, зӕгъгӕ, айсынмӕ хъавыдысты. Цавӕр цӕстӕй каст уӕд уыцы хъуыддагмӕ? Нӕ студийы уазӕг Влад трамвайы вагӕтты цалцӕггӕнӕг цехы бригадир Хуриты Хъазбег. Де зӕр хорз. Де зӕр хорз. Хъазбег, раст зӕгъгӕ, кӕмдӕр ма дӕ ауыдтон. Арӕх. Кӕд нӕ сюжеты нӕ. Арӕх, о. Ну, еще цины хабар, ӕвӕццӕгӕн. О, да. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр цавӕр цӕстӕй ракасттӕ ды? Ёз хабар куы базыдтай, афтӕ дзырдтой, айсын ӕй хъӕуы трамвай. Зын уыдис фехъусын ахӕм ныхӕстӕ. Зын уыдис, йе чи кусы, уыдонӕн дӕр, ну, адӕм дӕр, горӕт чи цӕры, уыдон дӕр. Нӕ трамвайӕ горӕт нӕ фидауы. Фӕстагмӕ цӕмӕн нӕ директор бафӕндис мӕ сремонт кӕнын, мӕ поддержка горӕтӕй радтой. Мӕ рӕсугъддӕр сты. Цалцӕг сӕ кодтой, нӕ рӕсугъд? О, рӕсугъд. Ма адӕм дӕр бадын байдыдтой. Фӕкӕсын, алчидӕр кой кӕнынц, рӕсугъд сты. Мӕ хистӕр чызг дӕр къам систа йӕ сывӕллӕттимӕ трамвайы мидӕгӕй. Ну, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мады та цал азы кусыс уым? Скъолайы фӕсӕрбацыдтӕн 79 аз. Федтай цас? Ӕмӕ ер ӕрыгӕттӕ рбацӕуынц уырдӕм кусынмӕ? Ер зынтӕй. Цӕмӕ? Ну, мызд гыццыл у, мызд. Хца гыццыл фидынц. Мӕ ер молодежь куыд сты, куы рбацӕуой, ӕвӕццӕгӕн, может, сӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр исой хца. Фӕлӕ сӕ бон нӕу фидын предприятийӕн. Биберс хца нӕй, ну, горӕты рафтӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ бон нӕу хызкӕн. Ӕндӕр цӕуиккой. Хъазбег, ӕмӕ дӕ куыст дӕуӕн цӕмӕй цымыдисаг у, цӕмӕй йӕ уарзыс? Ну, раздӕр мӕ хистӕр уыдис ма, вернӕй. Уый мын загъта скъолайы фӕстӕ, может, дӕс кълас фӕдӕн. Мӕ дам гыццыл акус, мӕ дам фӕстӕ куыст ссардзӕ. Ну, гыццыл акуыстон мӕ баззадтӕн. Омӕ дзы афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ дзы цымыдисаг хабӕрттӕй ахӕмтӕй куыд дӕм кӕсы дӕхи? Ис, ну, техникӕ. Техникӕ адӕймаг куы ахуыр кӕна, уӕд фӕнды мӕ ӕвӕццӕгӕн техникӕмӕ архайын. Йын фӕнды машинӕты, фӕнды автомобиль, фӕнды трамвай. Ну, трамвай зындӕр у. Мӕ раздӕр адӕм уыдысты ахуыр, цӕмӕй зындӕр кӕд у, ссарын йӕ фехӕлддзинад, ну, трамвай нӕ, уӕд адӕймаг йедмӕ размӕ йед кодта хи, уӕддӕр ӕй сарадздзӕн. Тырныдта, нӕ? О, тырныдта размӕ, уӕддӕр ӕй сарадздзӕн. О, уӕддӕр рауайдзӕнис. Ну, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, зындӕр у, фӕлӕ уӕддӕр йеддӕр у. Ӕмӕ фылдӕр хатт, зӕгъӕм, трамвайы, цы дзы асӕтты фылдӕр хатт? Ну, машинӕ дӕр куыд у, уый дӕр афтӕ. Ну, ам та куыд у, адӕм дзы бирӕ нӕ цӕуынц. Мӕ цӕмӕй нӕ тӕсӕй цӕуой, бадой, мацъал кӕной фӕндагӕй кӕцӕуа, уӕд адӕм рацӕуынц, мӕ сын зын вӕййы. Ну, нӕ бахӕццӕ вӕййынц сӕ бынӕттӕм. Ӕмӕ йын афтӕ ис зӕгъӕн, ӕмӕ иу трамвайӕн ис йӕ цардвӕндаг, ома уӕд фӕвӕййы йӕ куыст, ахӕм ис ӕви? Ну, ис, фӕлӕ трамвайӕн куы ремонтӕй скӕнынц, йӕ ногӕй куы рацӕуы, уӕд ын вӕййы, может, иу 20 аз раттынц, цӕмӕй тула. Фӕлӕ фӕстагмӕ фӕсте ремонт скӕнынц. Ремонтӕн та раттынц, ну, куыдӕй сремонт кӕнынц капитал ремонт, ну, 5 аз, 10 азы. Уый куыдӕй сремонт кӕнай афтӕ? Цӕйбӕрц хца бахардз кӕнай? Мӕ унер цас и трамвайтӕ? Унер, куыд загътон, афтӕ балансыл ис иуылдӕр иумӕ 32. Ну, алцыдӕр ис снегоуборочный техникӕ, афтӕ подвижной состав хынц. Ну, линимӕ рацӕуы, мӕнӕ ремонттӕ нӕ цӕуынц фӕндӕгтӕ. Рацӕуынц 15 вагон, уымӕй фылдӕр нӕ. Кӕм ремонты лӕууынц, ну, тем более подстанци дӕр нӕй. Йӕ фӕндаг ремонт кӕнынц, уӕд хъуамӕ уыцы подстанци ахицӕн кӕной. Мӕ подстанци нӕ фӕразы бирӕ. Мӕ уый тыххӕй къаддӕр трамвай рауадзынц, цӕмӕй ма фехӕла. Дӕумӕ куыд кӕсы, Хъазыбег, адӕм сты разы трамвайты куыстӕй? Куыд кусынц, уымӕй? Мӕнӕ махмӕ ремонт чи кӕны? Нӕ, чи сыл сбады, чи сӕ пайда кӕны, уыдон. Хуымӕтӕг адӕм. Хуымӕтӕг адӕм, ӕвӕццӕгӕн. Никуы фехъусыс, зӕгъгӕ, рагацау не рбацӕуынц, уый та куыд у, рӕджы кӕнынц. Раздӕр график дзӕбӕхдӕр уыдис. Трамвайтӕ фылдӕр уыдысты. Фылдӕр уыдысты. Ме та цӕмӕ у афтӕ уӕдӕ график? Ну, уый финансирование дӕр йед кӕны, ӕхца город выделяет цӕйбӕрц скӕны, мах уыйбӕрц ремонт скӕнӕм. Уым подстанцитӕ аразын хъӕуы, уым фӕндӕгтӕ аразын хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн городӕн сӕ бон нӕу сразу скӕнын. Ирмӕ фӕстагмӕ фӕндаг аразынц. Дарддӕр может подстанцитӕ араздзысты. И фӕстӕ трамвайтӕ. Ну, трамвайтӕ мах нӕхӕдӕг уже сабыргай аразӕм. Город дӕр хырс кӕнынц, хырс. Хцайы дӕр уыдзӕн. Кусӕг адӕм не скӕндзӕн сӕхӕдӕг. Ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр абадыс трамвайы? Уарзыс? Абадын. Ӕз дӕр уарзын, раст зӕгъгӕйӕ. Ну, мӕнӕ иу трамвайтӕ телевизортӕ вӕййынц. Ну, рекламӕйы тыххӕй. Рекламӕтӕ нӕ. Ӕмӕ дзы нӕ исты скӕнын ахӕм, цӕмӕй, зӕгъӕм, ахӕм равдыст дзы скодтой трамвайы исты аивад дзы цӕмӕй бауадзой иуӕй-иу хатт. Куыд дӕм кӕсы, Эрой, куыд уаид? Ис скӕнӕн, ну, мах хца хъӕуы. Хца та Город поддержка куы уа хцайӕ, уӕд можно трамвай дӕр саразын, йеддӕр дзы кожын, йеддӕр дзы бандӕттӕ скӕнын, дзӕбӕх телевизортӕ сывӕрын. Сӕ бон интернет дӕр подключить скӕнын. Афтӕ дӕр у. Ну да. Ма уӕдӕ искуы хъуыды кодтай, зӕгъгӕ, ӕз суон трамвай скъӕрӕг? Уӕддӕр сӕ уыдтай, куыдӕй скъӕрын хъӕуы, афтӕ ӕви дӕхӕдӕг бадтӕ искуы? Ну, скъӕргӕ нӕ кодтон, праватӕ мӕм нӕй, фӕлӕ йеддӕр нӕ кодтон. Ну, мӕхӕдӕг сӕ проверкӕ скӕнын. Это фыццаг, кӕй ремонт скӕнынц. О, мӕ дӕм куыд кӕсы, зындӕр у машинӕ скъӕрын? Зындӕр нӕу, фӕлӕ уым ответственный куыст у. Йӕ адӕм нӕ лас. Трамвайны? О, адӕм лас. Уый тыххӕй. Машинӕйы дыууӕ ӕртӕ бадынц. Уым та 20 адӕймагы, дӕсмӕ 20. Кӕм сывӕллӕттӕ вӕййынц, кӕм хистӕртӕ. Ӕмӕ уӕд мӕм ахӕм фарстӕ уӕд арӕхдӕр фенын сылгоймӕгты скъӕрынц. Мӕ уыдон бӕрнондӕр сты, уый тыххӕй бадынц. Может, нӕлгоймӕгты уже нал фӕнды. Раздӕр бирӕ уыди нӕлгоймӕгтӕ сты. Нӕ зонын, уый нӕ бон нӕу зӕгъын. Нӕ цӕуынц йӕ нӕлгоймӕгтӕ афтӕ. Зӕронд кусджытӕ ма баззадысты. Фӕлӕ сылгоймӕгтӕм ӕцӕгӕн куыст нӕй. Мӕ бацӕуынц. Мӕ ныфс ӕрцӕудзӕн фылдӕр ис сылгоймӕгтӕ. Хъазыбег, ӕрдӕм куыд кӕсы, фыццаг загътон мӕ трамвай, афтӕ дзырдтой, сисдзысты ӕмӕ ӕрцӕудзӕн ахӕм дуг, куыд дӕм кӕсы? О, загътай, зын у. О, зын фехъусын ахӕм ныхӕстӕ. Фӕдзурынц-иу. Потому что йӕ ремонт кӕнын, йӕ цехтӕ ремонт кӕнинаг сты. Ома ӕхцайы фӕрӕзтӕй зын у нӕ трамвай? Зын у. Мӕ сисын дӕр, уый дӕр ӕнцон нӕу. Адӕм зӕгъдзысты, сӕ дзуапп ратдзысты уӕддӕр. Йӕ город чи цӕры, уыдонӕй дӕр зависит кӕны. Сӕ бафӕрсой уӕд. Зӕгъдзысты, нӕ фӕнды уӕ, цӕмӕй сӕхгӕной трамвайтӕ ӕмӕ дзы ма или дарддӕр цӕуой. Ерды адӕмы тыххӕй дзурыс нӕма? Ныртӕккӕ дын мӕ бон у равдисын адӕм цы дзурынц трамвайты тыххӕй, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ, уарзынц. Ӕмӕ нӕ бон у бакӕсын адӕм куыд дзурынц, уый. Кӕсӕм? Кӕсӕм. Трамвай удобнейдӕр у, бацу дзы, сбад-ма. Мӕ зӕрдӕмӕ трамвай тынгдӕр цӕуы. Ӕмӕ горӕты трамвайӕ удобнейдӕр транспорт кӕм ис? Трамвай уыди цӕрӕнбонты дӕр ӕмӕ гъер дӕр хъуамӕ уа. Хорз дзаума у, транспортӕй тынг транспорт у. Стӕй мӕнӕ ахӕм Зӕронд куыд зӕгъон, уым проспектӕн йӕ цӕсгом у, Ирыстон, Дзӕуджыхъӕуӕн йӕ цӕсгом у. Трамвай хъӕуы, уӕдӕ цӕмӕй цӕуой адӕм, ӕнӕуи дӕр общественный транспорт нӕ горӕты куы нӕй, кроме маршрутных такси. Арӕх ӕз фылдӕр фистӕгӕй цӕуын, фӕлӕ иу хатт ӕз дӕр цӕуын трамвайы. Уӕлдайдӕр та зӕрӕдтӕн. Мӕнӕ хъӕуы трамвай ӕнӕмӕнг хъӕуы. Горӕты центры чи цӕры, уыдонӕн трамвай ахсджиаг. Йӕ раз уарзын трамвай, нӕ трамвай цавӕр горӕт у? Трамвай дзы куы нӕ рацуа, мӕнӕ ацы уынгты, уӕд уый цавӕр горӕт у? Ӕдзухдӕр ӕм ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсӕм, хъӕугӕ дзаума у, хъӕугӕ транспорт у. Федтат, ӕнӕнхъӕлӕджы фӕзынд Саулохты Лана. Уыдон нын чи бафарста адӕмы ӕмӕ куыд зӕгъдзынӕ Лана? Ӕз ын ӕз фембӕлдтӕн уой хуарз хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ фиццагидӕр. Дуккагидӕр ба ӕз ин ӕз фембӕлдтӕн дӕу разӕй. Хазбеги хӕццӕ ма ми номи дӕр берӕ фӕдздзурдта. Ӕвӕджи фиццагидӕр ма уодзӕгъун фӕндуй ма мӕнӕ ачи хуарз лӕг кӕми косуй, уомӕн дӕр ӕ уавӕртӕ бустӕги хуарз нӕ нцӕ. Уомӕ дӕр ӕвӕджи гъӕуй байцалцӕг кӕнун, ӕримӕ кӕсун. Ма мӕмӕ гӕсгӕ уомӕ дӕр гъӕуама сӕ цӕстӕр даронцӕ. Уомӕй рахезгӕй ба адӕни ӕзинӕ уорӕдтон ӕрфарсти рӕстӕги. Ма сӕ фарстон, трамвайбӕл чи гъуди кӕнунцӕ. Ма раст зӕгъгӕй, ӕгас дӕр загътонцӕ, трамвай нин ку нӕ уа, уӕд махӕн ӕнӕ трамвайӕй нӕййес. Трамвай барӕсугъд кӕнуй нӕ горӕт нин, ма нин майрандӕ кӕнтӕ ма. Ӕвӕджи сӕйрагдӕр е ма адӕни ке гъӕуй, ма ин ӕндӕгӕнӕн Уӕдӕ адӕмы бӕллиц куыннӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕнӕм город дӕр. Ӕмӕ ердӕуӕн та куыд, Лана, дӕхӕдӕг уарзыс трамвай? Раст зӕгъгӕй, ӕз бами цӕрун. Мамӕ тӕккӕ Нади очварс цӕунцӕ трамвайтӕ, фал цӕмӕдӕр гӕсгӕ арӕх нӕ цӕун трамвайти. Сайгӕ нӕ кӕндзӕн. Куддӕр ӕз кумӕ фӕццӕун, уордӕмӕ сахур дӕн кенӕ маршрутки, кенӕ таксибӕл цӕуни, ма трамвайи арӕх нӕ пайда кӕнун. Ӕз дын ӕй зӕгъдзынӕн, ерыс цӕуын нӕ пайда кодтон. Тынг уарзын трамвайтӕ, тынг. Фӕлӕ уый афтӕ арӕх уыди мӕ, зӕгъӕм, сбадтӕн мӕ кӕмдӕр ӕрлӕууыдыстӕм, мӕ уым маршруткӕ нал и, мӕ дарддӕр хъуыды кӕнын цы фӕуон. Ахӕм уавӕртӕ Удта раст зӕгъгӕ, кӕчи трамвай кумӕ цӕуй, уой дӕр нӕ зоны. Маршруткитӕ куддӕр зоны, адӕймаг кӕси кумӕ цӕуй, трамвай бандӕр хузӕй ма уотӕ еу хатт ӕрӕги кӕддӕр цудтӕн, Мабал фиццагидӕр рафарстон, уордӕмӕ бацӕуй трамвай. Ма ку рабадтон, чидӕр ӕнахур адтӕй, цума фиццаг хатт видимо бахаудтӕн атӕ бадтӕй. Удта си арӕхдӕр хестӕр адӕн цӕунцӕ. Ма чидӕр ӕнахур фӕй ку бахеза, уӕд хестӕр адӕн берӕ фӕууй, ма чидӕр ӕнахур мӕмӕ фӕккӕсуй. Ам, ам, ам раст бадын. Раст, раст рабадтӕн. Мадам куыд кӕсы Лан Эрдомы трамвай рӕсугъд кӕны нӕ горӕт. Куы ерӕс куы фенын, уӕд мӕ зӕрдӕ куыддӕр барухс вӕййы, тыххӕй мӕ ӕндӕрхуызон мӕм кӕсы нӕ горӕт, иннӕ горӕттӕй хицӕн кӕны. Ердӕуӕн та куыд кӕсы? Мӕнмӕ дӕр уотӕ кӕсуй, ӕма ӕвӕджи берӕ горӕттӕ нӕййес, уогӕ ба Кавкази ма трамвайтӕ кӕми цӕуй, Мӕн гъенур ӕвӕджи ку зӕгъай Дзӕуӕгигъӕу кенӕ Владикавказ, уӕд адӕймагӕн ӕ цӕститӕбӕл рауайунцӕ трамвайтӕ. Ӕнӕ трамвайтӕ нӕбал инун. Ма сумах Кавказу нӕй. Ӕвӕццӕгӕн, Хъазыбегӕн зӕрдиагдӕр ӕмӕ уарзондӕр нӕ уыдзӕн трамвай, нӕ махӕн уӕлдай. Ӕмӕ ер куыдтӕм кӕсы трамвайӕн цавӕр фидӕн ис? Дарддӕр? О, куыд уыдзӕн йӕ сомбон? Ну, мӕн фӕндонӕй аразгӕ нӕ уӕддӕр. Фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕ ед кӕны, цӕмӕй дарддӕр хуыздӕр цӕуой, цӕмӕй рӕсугъддӕр уой трамвайтӕ, ӕмӕ цӕмӕй адӕм ӕхсызгон сбадой трамваймӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ. Цӕмӕй мидӕгӕй сбадой, уӕд горӕтмӕ мӕнӕ экскурси куыд цӕуынц, афтӕ цӕуой. Фӕлӕ баммӕ. Кӕм водныймӕ, ну, город кӕм рельсты уырдӕм цӕудзӕнис. Ды та архайдзынӕ, цӕмӕй Архайдзӕн. рӕсугъд ӕмраст цӕуой, халгӕ ма кӕной. Мама мӕнӕ иу ныхас зӕгъдзӕн. Махмӕ дзырдтон мӕнӕ Германийӕ ссыдысты туристтӕ, уым кусӕгтӕ. Ну, чи трамвайы куыста, уыдон уӕддӕр сӕ бон у пенсионертӕ. Мӕ ссыдысты мӕ трамвай чи куысты, уыдон депомӕ специально Пятигорскы дӕр уыдысты. Мӕнӕ арӕзт трамвайтӕ федтой Пятигорск фӕстӕ мӕ дис кодтой. Ахӕм рӕсугъд трамвайтӕ дам ӕз бӕлгӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ нӕ федтам. Ӕцӕгдӕр афтӕ загъта. Хъазбег ма минеучидӕр дӕр загъта, фалвыджой дӕр ечсосыкджинадӕ дӕр раргом кӕнӕн. Кудан ӕрбацудӕнцӕ ма дан ку ркастӕнцӕ, чуавӕрти Ам дам сӕ аразы тахӕлтӕ. Уагӕр ма дзӕбӕх уавӕртӕ куы Ма куда дзӕбӕх цех, уӕд рӕсугъд Ӕмӕ бирӕ бантысӕд, бирӕ ӕмӕ уӕ цех дӕр куыд сцалцӕг кӕнат, куыд срӕсугъд кӕнат. Уӕдӕ ӕз дын зӕгъын стыр бузныг, Лана, дӕуӕн дӕр. Стӕй нӕ студийы та уыд нӕ уазӕг. Ме мкусӕг Лана, уый алчидӕр зоны, мӕ нӕ уазӕг Хуриты Хъазыбег. Стыр бузныг. Махмӕ та реклама. Ростовы областы Неклиновский районы уыди национ аивӕдты фестиваль «Берега дружбы». Йӕ вазыгджын хай уыд поэтикон тӕлмӕцты ӕмӕ поэзийы конкурс-фестиваль. Архайдтой дзы 35 регионы. Фестивалы тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисагдӕр ӕмӕ лӕмбынӕгдӕр радзурдзысты йӕ архайджытӕ. Эстетикон хъомыладон центр сфӕлдыстады кусӕг ӕртындӕсӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Танделаты Роза, фестивалы архайӕг Хуссар Ирыстоны скъолайы ахуырдзау Засеты Максим ӕмӕ Максимы фыд Засеты Мераб. Уе зӕр хорз! Уыйбӕрцӕй нӕм ӕрбамбӕлдыстут, кӕцӕйдӕр ма дӕ зонын, Роза. Кӕцӕйдӕр дӕ фенын алы бон дӕр. Де зӕр хорз Берозо. Мӕнӕ гыццыл Берозон куы ис. Ӕмӕ Лана, Берозты Лана. Ой, та ме фсымӕр чызг у. Иууылдӕр хиуӕттӕ къабӕзтӕ ам сты. Роза, мӕ ӕвӕццӕгӕн ды хуыздӕр раздзурдзынӕ, ды алы аз дӕр ӕртыккаг аз цӕуыс уыцы фестивальмӕ ӕмӕ дӕуӕй лӕмбынӕгдӕр ничи радзурдзӕн уый тыххӕй. Уый зӕртӕ хорз. Ростовы фестиваль хӕлардзинады былгӕрӕттӕ уырыссагауӕй зӕгъӕм «Берега дружбы». Уымӕн йӕ сӕйрагдӕр хӕс цы уыди? Адӕмы хсӕн хӕлардзинад хӕлы ӕмӕ журналисттӕ, фысджытӕ уыдысты фӕсарӕнтӕй дӕр, Кавказӕй дӕр. Мах ӕртыккаг аз архайӕм уыцы фестивалы. Нӕ зонгӕдзинад та ӕрцыди махӕн Налцыккы. Уым базонгӕ дӕн ӕз Неклиновский районӕй культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Элеонора Скляримӕ ӕмӕ нӕ ахуыдта. Ер, ӕвӕццӕгӕн, ацы азы фестивалы кой тынгдӕр ракӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ Ацы азы фестивалы мӕн бафӕндыди Хуссар Ирыстон дӕр дзы куы уаид. Ӕмӕ сын ахӕм фӕндон бахастон, мӕ тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, Хуссар Ирыстон хайад куы райсид, ӕмӕ ӕрбарвыстой сӕхӕдӕг Хуссар Ирыстонмӕ хуынды гӕххӕтт. Ӕз дзы Талаты къордимӕ уыдтӕн, мӕнӕ ахуыдтон Берозты Лана ӕмӕ Харебаты Вика, уымӕн ӕмӕ мах уым вӕййӕм ӕрмдӕсныдзинады ӕркасты архайӕг, фарон дзы дӕхӕдӕг дӕр уыдтӕ, Алинӕ. Ӕмӕ поэтикон ӕркастыты та Хуссар Ирыстоны архайдта мӕнӕ ацы курдиатджын суинаг лӕппу. Ӕмӕ ӕз тынг разыйӕ баззадтӕн, тынг сӕрыстыр уыдыстӕм мах, иом ахӕм диссаджы рӕсугъд курдиат равдыста ӕмӕ мын уыди тынг ӕхсызгон. Ӕвӕццӕгӕн сын сӕхицӕн ныхасы бар раттӕм. О, фӕлӕ уал ӕвӕццӕгӕн нӕ хистӕрӕй райдайӕм. Хистӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн ӕмӕ Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй дӕ дӕ хъӕбул дӕ ӕмдзӕвгӕ каст у. Ӕмӕ куыд дӕ фӕндид, цӕмӕй дӕ фӕндагыл ацӕуа? Фыссын райдайа. Уый Хуыцауы руаджы куыд уыдзӕнис, уый Хуыцауы йеддӕмӕ ничи зоны. Фӕнды мӕ, цӕмӕй аивадимӕ дӕр уа ӕмхиз, ирон ныхасимӕ дӕр уа ӕмхиз, йе взаг зона ӕмӕ мӕнӕ абон ног фӕлтӕр куыд ирон ӕвзагмӕ ахаст дарын ис, нӕ, уый мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ нӕ сӕ, уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзаг, ирон ӕвзаг махӕн, махӕн не взаг ӕвзагӕй фылдӕр, уымӕн ӕмӕ махӕн мах не взагы руаджы стӕм абон бӕлвырд. Чи стӕм, уый абон не взаг ӕруаджы, уымӕн ӕмӕ уымӕн ӕмӕ Кавказы ахуыргондтӕ куы ссыдысты мӕнӕн нӕ адӕмы хаттыл куы фембӕлдысты, уӕд загътой, адон цы адӕм сты, чи сты адон, Кавказы иу адӕмы хуызон дӕр куы нӕ зонынц, уӕд се взаг цы у. Ӕмӕ стӕй афтӕ сбӕлвырд кодтой мӕ скифты мӕ сӕрмӕтты мӕ аланты взагыл мах журӕм. Ӕмӕ ӕз уый тыххӕй журын, махӕн не взагӕй фылдӕр у. Мӕ йыл хъӕуы архайын, кусын, хӕссын, саскӕнӕн ис уыйбӕрц. Мӕнӕн дӕр мӕ бон цы у, уый мӕнӕ цалынмӕ фӕсӕсыдысты Ростовмӕ, уӕдмӕ йӕ ошыдмӕ йын ныффыстон ӕмзӕвгӕ мӕ зарӕг дӕр. Зарӕг мелодион чи у, уый у адӕмон мелодия, фӕлӕ йӕ ныхӕстӕ чи уыдысты, уыдон мӕ зӕрдӕмӕ нӕ сыдысты, ӕмӕ адӕмон мелодийыл хъуамӕ уа ахӕм ныхӕстӕ, кӕдон арф хъуыды уа сӕ мидӕг. Ну, барӕм алцыдӕр, да? Чысыл фӕстӕдӕр цыма байхъусдзыстӕм, афтӕ дӕр мӕм хатдзыстӕм мӕ кӕд рауайа, уӕд байхъусдзыстӕм. Нӕуи та стыр бузныг дӕн, кӕй нӕм ис фадат абон ам студияйы адӕмимӕ адӕмы раз раныхас кӕныны тыххӕй, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ зноны бон дӕр уыдис иу, мӕнӕ абоны бон дӕр иу, мӕнӕ сомбон дӕр иу уыджери. Махӕн ис иу фӕндаг, ус фӕндагыл хъуамӕ сӕм ӕмхуызонӕй, ӕмхуызонӕй. Гӕнӕн уӕвгӕйӕ фылдӕрӕй-фылдӕр хъуамӕ кӕной ахӕм мадзалтӕ, цӕмӕй иумӕ архайӕм мӕнӕ сагӕй базоной, нӕ хуылф нын бамбарой. Тынг рӕсугъд арфӕйаг ныхӕстӕ ракодтай ӕмӕ Арфӕгонд ут. Стыр бузныг дын зӕгъын абон кӕй ӕрбацыдтӕ. Роза, зӕгъ ма мын, сывӕллӕттӕ цы быдтой, уый дӕр базонӕм. Зӕгъ, скуыстай. Лана, цы быдтай, уый цы у? Алдымбыд. Алдымбыд? Алдымбыд. Мах иу хатт ма йӕ зӕгъон, уым ӕрмдӕсныдзинады ӕркаст архайдтам, ӕмӕ Лана ӕмӕ Вика уым адӕмӕн амыдтой алдымбыд кӕн. Фӕлӕ Максим уым поезды йын бацамыдтой бин, ӕмӕ уым Максим махимӕ архайдта. Стӕй уӕд Максим сценӕйы куы уыди, уӕд та ацы дыууӕ гыццыл чызгы ӕмдзӕгъд дӕр кодтой, тынг ыл сӕ зӕрдӕ дӕр цин кодта, стӕй нын уым Максиммӕ цӕй хъусӕд. Афтӕ зӕгъон, ӕмӕ мӕнӕ сценӕмӕ куы схызти нӕ ход, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зӕрдӕ дӕр уынгӕг кодта фырсӕрыстырӕй. Стӕй иууылдӕр нын арфӕ кодтой, иууылдӕр. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ, Мераб, иууылдӕр мын ахӕм Максимы фӕрцы мӕнмӕ дӕр ма рхауди уым. Арфӕтӕ мӕ дын сӕ зӕгъын, йӕ разамонӕг Джабиты Екатерина Роландовна, уый дӕр тынг бацархайдта абон йӕ бон ӕрбацӕуын не сси, фӕлӕ уый хорз у. Нӕ кӕстӕртӕ, не суинаг кӕстӕртӕ ахӕм рӕсугъд фӕндагыл кой, ахӕм зӕрдӕргъӕвд кӕстӕртӕ нӕм кӕй и, уый у стыр ӕхцондзинад. Мах та мӕнӕ Ерма иу ныхас зӕгъдзынӕн нӕ уазджыты разӕй Къостайы уацмыстӕм гӕсгӕ иллюстрацитӕ фӕкодтой сывӕллӕттӕ. Мӕ дзы мӕнӕ иу рахастон, цӕмӕй йӕ телеуынады кӕсджытӕн равдисон. Мӕ ацы иллюстрацитӕм гӕсгӕ Лана ӕмӕ Вика ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр кастысты уым. Ну, ӕмдзӕвгӕтӕ рӕстӕг иронау дӕр кастысты, уырыссагау дӕр, цӕмӕй йӕ бамбарой. Дарддӕр. Уӕдӕ Максимӕн дӕр йӕхимӕ байхъусӕм. Байхъусӕм, байхъусӕм. Цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ дӕр цыдтӕ ардӕм Хуссар Ирыстонмӕ, Ирыстонмӕ, Цӕгат Ирыстонмӕ? Уым цы федтай, дӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыд? Уым ногӕй тынг бирӕ федтон. Ахӕм хӕдзӕрттӕ дзы мӕ зӕрдӕ никуы федтон. Ӕстӕртӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Бынатмӕ куы ӕрбацыдыстӕм, уӕд уӕд ну мӕнӕ сывӕллӕттӕ лагерь куыд вӕййы. Мӕнӕ фыццаг хаттӕй федтон, мӕнӕ мӕхӕдӕг мӕ сӕстытӕй нӕ уыджы куыд вӕййы, мӕ сывӕллӕттӕ куыд вӕййынц. Стӕй, стӕй, ну, рӕстӕг нын бирӕ афтӕ нӕ уыди, фӕлӕ нӕхи сӕттӕ кодтам мӕ усы бон. Открытийыл мах азарыдыстӕм, акафыдыстӕм мӕ сӕ зӕрдӕ тынг фӕци. Максим, зӕгъ-ма мын, ӕмӕ дӕ фыды ӕмдзӕвгӕ кӕй кастӕ, стӕй дӕ фыды зарӕг кӕй зарыс, дӕ фыды ныхӕстӕм гӕсгӕ зарӕг, ой, уӕлдай зӕрдиагдӕр дын у дӕ, дӕ зӕрдӕйӕн? Уӕлдон мын мӕ къуымӕ мӕ нӕу. Тынг ӕхсызгон у мӕ мӕ фыды мзӕвгӕ мӕ зарӕг зонын, уымӕн ӕмӕ исчи куы ныффысса мӕ дӕ нӕ зоныс мӕ дӕ нӕу. Ома дӕуӕн фыст нӕу, нӕ? Ай та сӕрмагондӕй дӕуӕн. Тай цы хорз у? Сӕрмагондӕй Ростовмӕ кӕй цыдыстӕм, уый тыххӕй. Цы хорз у ахӕм фыд. Роза, ды дӕр-иу ныффыс истытӕ, ницы зонын. Мӕнӕн-иу истытӕ афысс. Максим, зӕгъ-ма мын, цавӕр ӕмдзӕвгӕ бакастай, дӕр нын зӕгъдзынӕ? Кӕд мӕнӕ нӕм микрофон дӕр имӕ разы мӕ дӕ бон ӕмӕ дзы иу гыццыл скъуыддзаг бакӕсай. Мӕнӕ ам ӕрбад, мӕн разы афтӕмӕй бакӕс. Ирон ӕвзаг. Кусы. Нӕ фӕндаг уыд ӕнусты цард, дардӕй. Нӕ хъысмӕт у фыдӕлты цирхъӕй конд. Нӕ зыдтам тас, нӕ хъримагӕй, нӕ кардӕй. Нӕ ном фӕхастам кадимӕ, бӕрзонд. Ирон ӕвзаг нӕ мады хъармау тавта. Ӕвзагы руаджы у нӕ мон бӕлвырд. Истори нӕ ӕнӕауӕрдгӕ цавта. Ирон ӕвзаг та царды уартау уӕд. Ныр дӕр нӕ цард сыгъдӕг бӕрзӕндтӕм домы. Ирыстон райхӕлд, калы дидин цард. Ирон ӕвзагӕй мах фӕкӕнӕм сомы. Йӕ рагон рухс тӕмӕнтӕ калы дард. Стыр бузныг дын фыццаджыдӕр дӕуӕн. Ӕмӕ махмӕ Максим нӕ бон уымӕй арвитӕм азарӕзтӕй. Азардзынӕ нын, Максим? Уый дӕр хъуамӕ куыннӕ фехъусӕм. Ды уал уырдӕм ацу, мах аныхас кӕнӕм. Куыд сты де нкъарӕнтӕ, дӕ фыртмӕ куы кӕсыс, уӕд? Фӕнды дӕ, цӕмӕй ахӕм фӕндаг равзара аивады фӕндаг? Йӕ зӕрдӕмӕ ссары Зоран йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ журы айразмӕ рамбылдта стыр стыр конкурс дзӕбӕх ӕнтыстытимӕ. Вот. Бӕргӕ афтӕ фенджызтӕм ӕй, фенджызтӕм ӕй Хуыцауы руаджы. Мӕн та фӕнды цӕмӕй мӕнӕ ацы ӕмдзӕвгӕты къорд балӕвар кӕнон. Ам ис сыгъдӕг уырыссагау. Ӕмӕ мын тагъд рӕсӕгджын ис ирон ӕвзагыл. Мӕ уый дӕр нӕмӕгӕй балӕвар кӕнин. Махӕн нӕ рӕстӕг афтӕ къуындӕг у, ӕмӕ нӕ бон ма у Максиммӕ байхъусын, зӕрдиагӕй дӕм хъусӕм дӕ зарӕгмӕ. Максим. Алы ныййарӕг дӕр архайы сабийы сомбоныл, цӕмӕй йӕ миддуне хъӕздыг уа. Ууыл кусынц канд скъолатӕ нӕ, фӕлӕ ма культурӕйы хӕдзӕртты кусджытӕ дӕр. Ӕмӕ уӕлдай ахсджиагдӕр вӕййы ахӕм культурӕйы артдзӕстыты уавӕрмӕ хъус ӕрдарын. Рахизфарсы районы Фарныхъӕуы цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, сӕ культурӕйы хӕдзармӕ сын кӕд базилдзысты, уымӕ. Ӕмӕ сыл уыцы хорздзинад ӕрцыди. Цалцӕг кӕнын ӕй райдыдтой. Фӕлӕ уын ныртӕккӕ равдисдзыстӕм, арӕзтадон куыстытӕ дзы куы нӕма райдыдтой, уӕд бӕстыхай цы уавӕрты уыд, уый. Не рмӕджы сӕйраг хъайтар та уыди йӕ разамонӕг Агънаты Земфирӕ. Мӕнӕн фыццагӕм январы сӕххӕст ис 45 азы ам куы кусын уӕдермӕ. Директор клуба уыдтӕн, стӕй кафджыты къордӕн разамонӕг. Здравствуйте! Ӕртыккаг къласы куы ахуыр кодтон, уӕд райдыдтон кафын ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Стӕй 64 аз нӕ клуб куы байгом ис, уӕд ӕрбацыдтӕн ардӕм кафджыты къордмӕ кафынмӕ. Мӕ ходермӕ алы рӕтты архайдтам-иу смотрты, фестивальты. Мӕ цыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Стӕй мӕ фӕндыдис, цӕмӕй нӕ ирон фӕсивӕд кафын зоной, нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ зоной. Ӕмӕ бацыдтӕн училище искусствомӕ. Ме каст фӕдӕн, херодермӕ кусын ӕм. Тынг бирӕ фӕсивӕд цыдис нӕ клубмӕ. Герейкон зарджыты хор дӕр нӕм уыдис. Ахъуыды кӕн, зӕронд лӕгтӕ Берозты Бекызы Кокуаты Хасанбег. Кокуаты Хасанбег дыууӕ писмойы чи ныффыста, уый ахӕм хорз адӕм уыдысты хистӕртӕ. Уӕд ӕндӕрхуызон уыдис цард, фӕсивӕд тырныдтой. Ныртӕккӕ дӕр тырнынц, фӕлӕ кӕдӕм цӕуой, кӕдӕм тырной, кӕдӕм цӕуой. Сценӕ нын нӕй, зал нын нӕй ӕмӕ уой тыххӕй. Нӕ уый кусӕм, фойейы кусӕм, скъолайы кусӕм, дӕлдӕр никӕмӕ истӕм, фӕрепетици кӕнӕм, кодтам-иу. Уӕд уазал рӕстӕг уӕд къурткӕимӕ цырыхъхъы репетици кӕнын ӕнцон у. Мӕ ходӕттӕй лӕг тыхсы. Мӕнмӕ нӕ зӕгъынц, ерсметӕ кӕнын райдыдтой, нудӕсӕм азы ремонт райдайдзысты клубы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цин иууылдӕр куы фехъуыстой, уӕд иууылдӕр цин кӕнынц, роман хъӕлмӕ кӕсынц. Нудӕсӕм аз дӕр кӕд ӕрцӕудзӕнис, мӕн кӕд кӕндзысты, мӕн ӕй куыд куы скӕндзысты, афтӕ иууылдӕр афтӕ фӕрсын сисынц. Афтӕ фӕзӕгъын байдайын, куы стыхсын, куы смӕсты вӕййын, уӕд нал ацӕудзӕн, ныууадздзынӕн ӕй мӕ куыст. Фӕлӕ та выходной мын куы вӕййы, нӕ, уӕд та раздӕр ма цы бон куы фӕуид ӕмӕ мӕ куыстмӕ куы ацӕуин. Мӕнӕ сценарий куы фӕфыссын, уӕд мын цыдӕр ныхас нӕ фӕуайы, кӕнӕ та мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы, уӕд ӕй фынӕйӕ мӕ зондмӕ рцӕуой, мод фӕгӕпп кӕн, ме та тагъд афыссын, цӕмӕй мӕ ма ферох уа. Мах алы аз дӕр фыццӕгӕм, ӕртыккӕгӕм сентябрӕй фӕхъуыды сӕ кӕнӕм. Нӕ хъӕуӕй дӕр дзы фесӕфтис уым фыццаг скъолайы. Нӕ сӕ рох кӕнӕм. Куыд ис ферох кӕнӕн уымӕн? Фыццӕгӕм скъолайы куы райстой, уӕд ме фсымӕр уыдис захваты хицау. Ӕмӕ, дам, хъусын ӕмӕ гӕрӕхтӕ цӕуы, дам, уыдон, дам, уӕртӕ фейерверктӕ сты. Мӕ ӕфсымӕр та уыди ӕртӕххӕсты, мӕ сӕ зоны гӕрах куыд у, уый. Ӕмӕ сразу уырдӕм згъоргӕ. Ӕмӕ дзы ахъуыды кӕ, мӕ иунӕг ӕфсымӕр, ме ӕз куы фехъусон, цы уавӕр уыдаин, уый. Тынг зын дзурӕн у уый тыххӕй. Зын дзурӕн у. Уый у мӕ мады мады фӕндыр. Гъер мӕ мады мад чызг куы уыдис, уырты хохы цардысты. Уӕд ын ӕй йе фсымӕртӕ балхӕдтой. Ме ардӕм куы ралыгъдысты, дыууын дыккӕгӕм азы, уӕд ӕй йемӕ рхаста мӕ дзы мӕн ахуыр кӕнын кодта фӕндырӕй цӕгъдын. Ерводермӕ лӕууы. Раздӕр дзы мӕнӕ ӕртӕ басы йеддӕмӕ нӕ уыдис ӕртӕ басы. Ныр мӕнӕ ирон чи у, уый та Ходермӕ лӕууы. Ходермӕ ивд ацы рон ивд никуы уыди. Мӕ адӕймагӕн вгъаудӕр кӕсӕр Ходермӕ чи лӕууы, лӕг куыд аива. Ахӕссон ме радтон цалцӕгӕй кӕн, фӕлӕ мӕн иууылдӕр уӕд адӕттӕ дӕр адон тӕнтӕ дӕр ивын хъӕуы. Мӕ мӕм куыддӕр мӕ зӕрдӕ нӕ комы. Мӕ уый тыххӕй афтӕмӕй лӕууы. Йӕ ахӕм уавӕрты уыд Фарныхъӕуы культурӕйы хӕдзар. Ныртӕккӕ та дзы ахӕм нывтӕ фенӕн ис. Куыстытӕ сты йӕ тӕмӕны. Мӕнӕ ахӕм нывтӕ. Уӕдӕ ног Бӕтӕхъойы хъӕуы фӕсивӕд дӕр хӕрзаг цин кӕнынц. 25 азы дӕргъы хъӕуы нӕ уыд культурӕйы хӕдзар. Ныр скъоладзауты бон у пайда кӕнын алыхуызӕн хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕй. Нӕ студимӕ фӕхуыдтам ног Бӕтӕхъойы хъӕуы культурӕйы хӕдзары разамонӕг Берозты Римӕ. Де зӕр хорз, Рима. Абон бынтон мын афтӕ рауад. Хиуӕттӕ къабӕзтӕ тынг ӕхсызгон мын у кӕй ӕрбацыдтӕ, уый. Римӕ, 35 азы дӕргъы нӕ куыстат. Цӕмӕ уыд афтӕ? Цӕмӕ рауад? Де зӕр хорз, Алинӕ. Ӕппӕт разӕй бузныг, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат, йӕ уый тыххӕй. Раст зӕгъыс, Алинӕ, бирӕ рӕстӕг нӕм нӕ уыди клуб, уымӕн ӕмӕ зӕронд, зӕронд арӕзтад уыди ӕмӕ йын цалцӕггӕнӕн нал уыдис. Ӕмӕ хӕлд ӕрцыдис, фӕлӕ ног клубӕн фӕрӕзтӕ нӕма уыдис. Мӕ афтӕмӕй уал азы дӕргъы клуб клубӕн йӕ арӕзтад нӕ уыди, фӕлӕ уӕддӕр нӕ куыст кодтам мах дӕр. Скъолайы, уый фӕстӕ администрацийы, нӕхи хъӕуы администрацийы разамонджытӕ радтой нын хицӕн агъуыст библиотекӕмӕ махӕн ӕмӕ уым йодӕй-румӕ нӕ куыстытӕ кодтам скъоладзаутимӕ иумӕ скъолаимӕ къуындӕг уавӕрты кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр нӕ бон цы уыди, уый куыстам. Бузныг зӕгъын администрацийы уӕды хицауад Ходы Пушок рухсаг уӕд, уый фӕстӕ Цъыккаты Ирбег тынг ӕххуыс нын бакодтой, ба фӕкастысты нӕм. Афтӕ скъолайы ахуыргӕнджытӕ дӕр иумӕйаг нӕ куыст кодтам. Ныр та йӕ ногӕй самадтат, куыд ӕй бамбӕрстон, сарӕзтой йӕ, нӕ? Ома ног клуб. Бынат нӕма уыди, афтӕ ног конд у, нӕ? Ног конд у, ног конд. Ӕмӕ куыд у кусӕн ахӕм ног галуаны? Халина, уырнгӕ дӕр мӕ нӕ кӕны мӕхи дӕр. Куыд ӕй гом кодтат, уый? О, уый уыди афӕдзмӕ рдӕджы размӕ, дыккаг аз у кусы. Уырнгӕ дӕр нӕ нӕ кӕны цы махӕн йай галуан у, ӕмӕ мӕ зӕгъын фӕнды стыр бузныг нӕ бӕстӕйы хицау Владимир Путинӕн, нӕ республикӕйы хицауадӕн, нӕ районы хицауадӕн, сӕрмагондӕй та Беркъаты Костяйӕн, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ хъус фӕдардта, цӕмӕй мах хъӕу фӕразӕй уӕм. Кафынц, сымахмӕ чи цыд, уыцы Куы гом кодтам, уӕд нын нӕ районы культурӕйы хӕдзар баххуыс кодтой, цӕмӕй рӕсугъддӕр рауайа. Ӕмӕ ныртӕккӕ сымахмӕ сывӕллӕттӕн цавӕр пайда кӕн, цавӕр мадзӕлттӕй, ома сӕ бон у кӕфтытӕм цӕуын, зарджытӕ, цы уӕм и? Ныртӕккӕ махмӕ ис кафджыты къорд, ис нӕм фӕндырдзӕгъдджыты къорд, ис нӕм сывӕллӕттӕн театралон къорд, аив дзырды дӕсныты къорд, ис нӕм долиты амонӕн шахматты, стӕй ма уӕд зӕгъдзынӕн сӕрыстырӕй афтӕ, ӕмӕ нӕм ис ныртӕккӕ нырыккон, куыдӕй зӕгъон, техникон ома? Техникон нӕ, фӕлӕ ахӕм къорд бирӕ рӕтты нӕй, цирковое искусство, зӕгъгӕ, кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕм о. Ӕмӕ уавӕртӕ уӕ бон у цирковой кӕнат уым ӕндӕрхуызон сты, ӕвӕццӕгӕн? Бынтон уавӕртӕ нӕ амонынц, фӕлӕ дзы уӕддӕр ис акробатикӕ, гимнастикӕ, жонглирование, ахӕм цыдӕр. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр цӕмӕ цӕуынц? Раст куы зӕгъон, уӕд сывӕллӕттӕ фылдӕр цӕуынц ирон кафтмӕ, зарӕгмӕ, тынг ӕхсызгон мын у зарджыты къордмӕ, кафджыты долимӕ тынг зӕрдиагӕй фӕндырдзӕгъдджыты. Римма, РО-ы 35 азы дӕргъы нӕ нӕ уыд клуб афтӕ зӕгъӕм, аивӕдты хӕдзар. Ӕмӕ уой куыд дӕм кӕсы, цавӕр ӕвӕрӕн бахаста? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыцы сабитӕ уӕддӕр цыдӕр куыстат, фӕлӕ уӕддӕр уыйбӕрц уӕ бон нӕ уыд Тынг фӕзынди, тынг фӕзынди уыцы дӕргъвӕтин рӕстӕг нӕм клуб кӕй нӕ уыдис, уый, уымӕн ӕмӕ. Кӕмӕндӕрты йӕ бон уыди Беслӕнхъӕумӕ цӕуын, фӕлӕ фылдӕр адӕмӕн, сывӕллӕттӕн сӕ бон нӕ уыдис дард цӕуын. Ӕмӕ дӕхи загъдау скъолайы уыйбӕрц фадӕттӕ нӕ уыди. Фӕлӕ Дӕуӕн та мӕнӕ куыд разамонӕг куы фӕкӕсыс сабитӕн, уӕд цавӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы дӕ уды? Куыд, куыд рӕзынц? Раст дын куы зӕгъон, уӕд мыл базыртӕ разайы. Базыртӕ, уымӕн ӕмӕ уал азы дӕргъы мӕ бон цас раттын нӕ уыдис. Хе уыдон, хермӕ йӕ афтӕ фӕнды, ӕмӕ алы алыхуызон къорд дӕр куы скӕниккам, алы сывӕллон дӕр клубмӕ куы цӕуид ӕмӕ куы йӕхи размӕ куы Ӕмӕ ма мын зӕгъ, дӕ бӕллицтӕ дын раргом кӕндзынӕ куысты мидӕг, ома цы ма дӕ фӕнды, цы нӕ дын бантыст мӕнӕ ацы азы мӕрдӕгмӕ? Зӕгъдзынӕн афтӕ, фӕнды мӕ скӕнын инструменталон къорд. Тынг мӕ фӕнды мӕнӕ ирон дала фӕндыр, балалайкӕтӕ, долийӕ уыдон куы баиу кӕнин. Мӕ ахӕм къорд куы саразин, мӕ уыцы инструменталон къордмӕ зарӕггӕнӕг куы зарид. Ёй мӕ тынг фӕнды. Зындзинад цӕй мидӕг и, цӕмӕй скӕнай? Нӕй нӕм ныртӕккӕ нӕм нӕй инструменттӕ. Фӕлӕ нын нӕ районы культурӕйы хицауад программӕ нӕ бахастой ӕмӕ нын тынг зӕрдӕ вӕрынц, ссӕдзӕм азмӕ ёс хабӕрттӕ нӕ къухы фтыд кӕй рцӕудзысты. Зӕрдӕ дарӕм кӕй рауайдзӕн, уый. Нырма уал конкурсты ахӕм никуы вӕййут, нӕ? Уӕ сабитӕ никуы ма уыдысты? Вӕййӕм, бӕгуыдӕр вӕййӕм районы конкурсты, стӕй уӕд республикон Иры фарны дыууӕ хатты дӕр бацархайдтам. Мӕ дыккаг хатт куы уыдис, уӕд нӕ цалдӕр номеры райстой. Федтай? Ӕмӕ скъолатимӕ та, скъола, иу скъола уын Бӕтӕхъойы хъӕуы ис, мӕхӕдӕг дӕр дзы ахуыр кодтон. Ӕмӕ уыимӕ скъолайы ахуыргӕнджытимӕ исты бастдзинад уын ис иумӕйаг куыст? Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Нӕ бӕрӕгбӕттӕ кӕнӕм иумӕ, уымӕн ӕмӕ мӕнӕн клуб куы нӕма уыди, уӕд мын скъолайы ахуыргӕнджытӕ тынг ӕххуыс уыдысты. Мӕхи нӕ куыст дӕр у иумӕйагӕй, литературон изӕртӕ, ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон ӕрӕджы йӕ скодтам, мӕнӕ майы куы уыдис, уӕд мӕ иумӕйаг у нӕ куыст. Мадам, ахӕм хъуыды нӕй, цӕмӕй бакӕнат сымах исты карджын адӕм, цӕмӕй кафын райдайа кӕнӕ зарын. Еу нӕ хъуыды кодтай? Халина, еумӕй тынгдӕр мӕ ницы фӕнды, еумӕй тынгдӕр. Ӕмӕ мӕнӕ хистӕр кар раджы нӕм клубмӕ куыд цыдысты, уыди дзы зарӕггӕнджыты ирон героикон зарӕггӕнджыты къорд, уыди дзы драмон театр. Ӕмӕ зарӕггӕнджыты къордмӕ уыйбӕрц мӕ ныфс нӕма хӕссын, фӕлӕ театралон о, уый Хуыцауы фӕрцы ацы аз хъуамӕ нӕ къухы бафтын кӕнӕм. Ӕмӕ ма дӕм куыд кӕсы, куы скӕнис ахӕм къорд, уӕд цӕуиккой адӕм, хъӕуы адӕм? Ныртӕккӕ дӕр мын загътой иу цалдӕрӕй, хистӕртӕн дӕр ма скӕнут исты къордтӕ. Мӕхер мӕнӕ сентябры райдайдзӕнис махӕн нӕ кусӕн аз. Сентябрӕй июньмӕ вӕййы. Емӕ бацархайдзыстӕм тынг, цӕмӕй драмон къорд уӕддӕр саразӕм. Дӕхӕдӕг та хъӕуы схъомыл дӕ? Уӕдӕ. Ӕмӕ Бӕтӕхъойы хъӕуы схъомыл дӕ? Ӕмӕ дзы уӕд клуб уыди? Уӕдӕ уыди. Ӕмӕ ды кӕдӕм фӕндырдзӕгъдӕг? Фӕндыр, фӕндырдзӕгъдӕг дӕр уыдтӕн, стӕй клубы кусгӕйӕ се ппӕт къордтимӕ дӕр уымӕн ӕмӕ мын Хуыцау радта йӕ уыцы курдиат. Ӕмӕ мӕ музыкалон Ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, зӕгъӕм, уыцы клуб нӕ уыдаид, уӕд уӕддӕр архайдтаис? Ӕз абон куы ахъуыды кӕнын, уӕд фӕзӕгъын афтӕ, ӕвӕццӕгӕн мын Хуыцау радта ацы фӕндаг, цӕмӕй райдианӕй кӕронмӕ ацы ран фӕндагыл цӕуай. Ӕз фӕндагыл цӕуын, ӕндӕр ран мӕхи нӕ уыдтон ӕмӕ нӕ уынын. Уый тынг хорз хабар у ахӕм клубтӕ, аивӕдты хӕдзӕрттӕ кой, уый тыххӕй мӕ сабиты куы нӕ ахуыр кӕнай гыццылӕй уӕд мӕмӕ гӕсгӕ бынтон алчидӕр. Раст фӕндагыл цыма нӕ ацӕудзӕн. Афтӕ у, афтӕ. Аивады нӕмӕнг хъӕуы, цӕмӕй миддуне рӕсугъд уа. Герма мын зӕгъ, дӕ бӕллицты тыххӕй радзырдтай, нӕ? Фӕлӕ дӕ сабитӕн чи дӕм цӕуынц, нӕ? Уыдонӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы абон? Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕппӕт разӕй ӕнӕниздзинад. Афтид мӕхи сабитӕн мӕнмӕ чи цӕудон нӕ, фӕлӕ Ирыстоны се ппӕт кӕстӕртӕн дӕр ӕнӕниздзинад, стӕй раст фӕндагыл лӕуд куыд уой царды мидӕг. Еумӕй хуыздӕр ницы ис. Раст зонд ӕмӕ раст фӕндагыл. Бузныг дын. Ныр нын раргом кӕ, кӕимӕ ӕрбацыд дӕ бон, ӕмӕ нын нӕ изӕр чи барӕсугъд кӕндзӕн? Табуафси, Алинӕ, мӕн ма зӕгъын фӕнды афтӕ, ӕмӕ нӕ коллектив у ӕрыгон, ӕмӕ чидӕриддӕр сты, уыдон иузонд, иузӕрдион стӕм, кӕрӕдзи мбарӕм, алчидӕр сӕ зоны, йӕ куыст цӕй мидӕг и, ӕмӕ йын дыккаг зӕгъын нӕ хъӕуы. Тынг зӕрдиагӕй абон ӕрбацыдыстӕм нӕ фӕндырдзӕгъдджыты къордӕй цалдӕр чызгимӕ сӕ разамонӕг Габысаты Бела. Табуафси байхъусут. Ӕмӕ уӕдӕ ӕз та нӕ телеуынадмӕ кӕсдзӕн, хъуамӕ зӕгъон, абон нӕ изӕр фӕуыдзӕн, ӕз сын зӕгъын хӕрзбон, фӕлӕ афтӕ рӕсугъд, хъӕлдзӕгӕй уӕ алы изӕр дӕр ӕрвитут. Нӕ студийы уазӕг та уыд Берозты Риммӕ. Тынг ӕхсызгон уыд. Бузныг, Алинӕ, бузныг.